Learn Italian with simple stories. Il coraggioso salto di Paolo. Paul's brave jump. Italian story with English translation. Paolo è in piedi sul bordo della piscina. Paul stands at the edge of the swimming pool. Guarda l'acqua blu. He looks at the blue water. Paolo ha un po' di paura. Paul is a little afraid. Sua madre grida, Puoi farcela, Paolo. His mother calls, You can do it, Paul. Paolo fa un respiro profondo e salta. Paul takes a deep breath and jumps. Atterra nell'acqua fresca. He lands in the cool water. Paolo riemerge ridendo. Paul comes up again laughing. Sua madre applaude con orgoglio. His mother claps her hands proudly. Italian story with English translation and vocabulary. Paolo è in piedi sul bordo della piscina. Paul stands at the edge of the swimming pool. Vocabulary. Paolo è in piedi. Paul stands. Sul bordo. At the edge. Della piscina. Of the swimming pool. Guarda l'acqua blu. He looks at the blue water. Vocabulary. Guarda. Looks. L'acqua blu. The blue water. Paolo ha un po' di paura. Paul is a little afraid. Vocabulary. Paolo ha. Paul has or is. Un po' di. A little. Paura. Fear or afraid. Sua madre grida, Puoi farcela, Paolo. His mother calls, You can do it, Paul. Vocabulary. Sua madre. His mother. Grida. Shouts or calls. Puoi farcela. You can do it. Paolo fa un respiro profondo e salta. Paul takes a deep breath and jumps. Vocabulary. Paolo. Paul. Fa. Takes. Un respiro profondo. A deep breath. E salta. And jumps. Atterra nell'acqua fresca. He lands in the cool water. Vocabulary. Atterra. Lands. Nell'acqua fresca. In the cool water. Paolo riemerge ridendo. Paul comes up again laughing. Vocabulary. Paolo. Paul. Remerge. Comes up again or resurfaces. Ride and do. Laughing. Sua madre applaud con orgoglio. His mother claps her hands proudly. Vocabulary. Sua madre. His mother. Applaude. Claps. Con orgoglio. Proudly. Only Italian story. Pause at each screen and try the meaning of the words. Paolo è in piedi sul bordo della piscina. Guarda l'acqua blu. Paolo ha un po' di paura.
Sua madre grida, puoi farcela Paolo. Paolo fa un respiro profondo e salta. Atterra nell'acqua fresca. Paolo riemerge ridendo. Sua madre applaude con orgoglio.